Deporte lo mitã ko te'i apóta hína otro videoblog más. Ko te'i roru pende peteĩ tema icálido allá. Ha justamente la tema hína ha'e péa. Si peichaite hína lo mitã, ha'e hína araro'y rehegua, térã invierno. Péa ko estación ningo ro'yha hína. Ah, piko. Sí, legal, legalete. Lo mitã. Achi. Ñande jaikuaaháicha hína lo mitã ko estación-pe oikoha heta mba'e hína. Ha oĩ diferentes situaciones ajépa. Che g̃uarã ko estación ndaha'éi en lo personal ha'éi la igustoiterei aja, pero oĩ persona-pe ogustáva aja. Probablemente la personakuéra ko'ág̃a hína ko'ã diáipi oiko hína péicha. Bueno, pero en el caso de los kuimba'ekuéra aja, pero avei oĩ la kuñakuéra avei hasy jave mba'eichakuéra oactúa. ¿Qué te pasa, mi amor? Estoy resfriada. Ah, ah, ah. Sí, lo mitã peichaite, a veces la kuñakuéra un poquito más decente. Bueno, pero en este caso no allá. Ha upévare ñande lo mitã jajabriga. Porque ahecha ro'y, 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 ro'y lento. Ha péicha lo mitã ñande ro'y. Ha avanza la tiempo ya ha ro'yetei péicha ya. Hakuta'ýma tu péicha. Ro'y. Moõ la ro'y. Ha peichaite hína ya jajabriga ya. Ani hag̃ua oiko ñanderehe péa. Ikatu ja'u peteĩ pohã ijefectívova. Hérava hína Angiromagenginoli Sonfolexi-Coxagesimol Viuretami-Concilo Femonosodólico. Pepilláva hína. O si no pole, polemo. O si no pomelo caña. Otro caso la ho'ysã jave. Pero a pesar de todo allá la invierno hetaitei persona aprovecha algo. Sí, realmente ya pensá ya con vacación de 15, por ejemplo, péa. Ay, amor. Sí, sí, claro. Sí. Claramente ya pensá ñaitaha ñande pareja ni ñarekóramo ya. Pero la realidad es que muchas veces oiko péa ko situación. Ay, no está Fulgencia, me vaya, ya, vaya. Hola, Fulgencia. Hola, mi amor. Tú te vas por aquí, vio lo que tuvo, amor. Aquí estoy algo entripada, mi amor. Ay, Fulgencia, ¿no querés salir esta noche? Hace frío así para estar los dos juntitos, así para entrar en calor, you know. Ro'yetei, o sea, amor, mba'e nde ñaprende nde jaguáre, mba'e ñembyaku ese ha ejarra nde. De. Ha, sí, lo mitã, péa sapy'ánte lo oiko hína. Lastimosamente oiko heta reve. Bueno, en el caso de que jareko pareja avei, ha jasegi oñeñe'ẽ avei pe ñande resfriado ramo, o hasýramo ñande ñande ygo, ygo, ygo. Bueno, ahy'o rasýrõ, por ejemplo. Ah, sí, mi amor, y contame, seguí contándome, ¿qué pasó? ¿Y sabes qué me pasó? Que... Discúlpame. Y, bueno, y bueno, me fui con mi papá, ¿verdad? Y después me encontré... Y le encontré a mi... ¡Hija de puta! Sí, realmente, ¿cómo? Sí, realmente, péicha ñande torva, wea, pe situación, ñande hu'úramo. Avei otra situación, ñande amigokuéra ndive ya. Ñaiporã jave sapy'ánte ñande sociokuéra naimandu'ái ñanderehe. Nadie se acuerda de mí. ¿Quién se acuerda de mí? Nadie. Sí, lo mitã ñaivaive jave, lo mitã ou ñande invitado, wea, ya. Boludo, boludo, me voy a tu casa ahora, qué puto, boludo, sabes la... Hola. No, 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 espera. Sí, ha og̃uahẽntema la hógape. Boludo, boludo, ¿qué te pasa, boludo? ¿Cómo estás, boludo, eh? ¿Todo bien, boludo? Todo bien. Boludo, tengo una farra, viejo, no sabes lo que es la... Estoy enfermo. No, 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 boludo, la pendeja, boludo, la... Boludo. Hablando de amigokuéra aja ñande ya, ha jepi hógape ko invierno-pe, siempre ñande ñavisita ñande amigokuéra aja ha oiko jepi avei ko'ã situación. Coño, ñande jahasa espectacular, sa ñande. Eso pasa. Eso pasa, viejo, sa. Tipo, péicha oiko ñande ya, ya, jedespedí ya, ha avei jaabrasa una hora. Allá. Marco. ¿Cómo le va? Ah, no, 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 no. Ha avei oĩ ani ñanderesaráiti ko invierno, la higiene personal. Verano-pe jaikuaaháicha ñande igusto ñande ya, jahu, jay'u. Pero ko invierno-pe, mba'éicha ñande jajapo, por ejemplo, jajapoháiramo. Ah. Sí, péicha lento allá. O ya, jahúramo. Mamá, jahupáma. Sí, más o menos péicha lento allá. Ha ñakompleta hag̃ua la ñane higiene allá. Ha así péicha normalmente ñande ñande ijapo, ajépa? Upévare ko'ág̃a ijetu'uvemi ñande ko'ág̃a jajahu la tres veces al día. Oĩ otra cosa ahí aprovechando el invierno, ñande jareko abrigo heta ha mediante upéva ñande jajapo peteĩ mba'e. Jakaru, jakaru, jakaru. Pero ko kásope ñande invierno-pe japrovecha peteĩ mba'e, porque jakarúramo supuestamente ndojekuaamo'ãi la ñande rasgo físicos, supuestamente ya. Pero og̃uahẽ jave la verano kuri jadisfrutapa rire umi tembi'u ñande gustoitépe oiko péa. Ya, cómo churro el invierno, boludo. Sí, boludo. No hay ninguna diferencia, de puta madre. Sí, katu pe oiko así que pejekuida la mba'épa pe'u. Oĩ cosa che gustaba ko invierno ha ha'e hína péa. Malandrina nunga mandarina. Che mandarina. Mandarina. Agui, mba'e agui-na. Anima, tira, ko mandarina. Te digo, vaya. Este, ya, o sea, no, legal, legal, no hay. Ni muerto no hay. Legal, no hay. Mira, peteĩ, dale. Mira, peteĩ, ni mo que dale. No, y te ira. Ah, este no. ¡Eh, No, ¿qué? De mira, un pase, ¿viste? ¿Qué fue? Ahora, a ver. Está re cambiando la mandarina. Limón era. Está grabando. Ha heterei la mandarina. Ha bueno, péicha lo mitã entonces opa hína coste día ko videoblog. Ha bueno, péicha. Bueno, lo que sí entonces roñepresentase hína porque heta persona oporandu jevy mba'éicha ore réra, ore apellido, moõpa roiko, mboy plata roiko banco. Presentando a Rubén, es el rapero del canal Perú. You know, Mo. Hello, alright people, thank you very much. My name is Rubén Villalba. Anicene. Y acá el típico señor que tiene mucho frío y el de negro se llama, ¿eh? ¿Cómo te llamas? Rudy González. Y aquí viene el soltero más codiciado de los videoblogs, Enzo Ferloni. Completamos el apellido. Enzo Ferloni. Y el más sexy de todos. Acá nada, ya. Pablo Javier Baez de edad no sé cuánto. Fotogénico, lo encuentras en Facebook, Pablo Javier Baez. Ha roguereko hína algunos agradecimientos especiales, por ejemplo, hína pe página ha'éva hína Core. Core. Pevisita la página, link oĩ yvýpe hína. Avei, avei katu pevisita pe página hérava Ñandejára Zapatutaco. Y por supuesto la página nueva que es Legalete lo mitã pevisita avei oĩ hína yvýpe ko descripción-pe avei katu peike la página oficial de Facebook hérava Legalete lo mitã. Ha avei katu peike hína ko canal-pe. Ah, piko? Legala. Ha roagradece mi personakuéra hína en varias partes del Paraguay echáva hína. Rombohasáta hína la ifotokuéra ha entonces roagradece todos mi personakuéra oapoya haguére hína Legalete lo mitã. Bueno, jajotopáta upéi. Ay, mama. Aníka che ndapokomo'ãi gua'e. En el aeropuerto el tiempo se pasa más lento. En el aeropuerto la gente viene y se va. Ah, well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a winner.